Upper Deihori Kudam Singnar arong amekar kalitang Sum Singnar asopo Prodip Singnar hepatitis B plus cancer akeso kacholonglok pen ajok se kachelangji aphan thangnat avarsai avedetlo. Laso ajok keso kachelangji aphan pura kesodet ahem asor atum Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen MAC Richard Tokbi atum aphan akerap kachohangpon. Duarbagori constituency keparlo Deithor Police Station adunghet kedo Upper Deihori Kudam Singnar arong amekar Prodip Singnar cancer akeso kacholonglok pen ajok penang an aduk donanglo. Bonta ahem kedukdet pen ajok keso kachelangji aphan thangnat avarsai avedetlo. Laso ajok kesodet Prodip Singnar achor Miri Rongpipi pen Karbi Anglong kethe kiding KAAC Doctor CEM Tuliram Ronghang anparta Duarbagori constituency MAC Richard Tokbi atum aphan nangrapvek tha pusi kachiningri padopon. News Desk Report, Karbi Anglong Live.